soldier for ebebo or man for brete enam osoje ni bi oto anananum ewonse do enne empenifo a womo mrahye bedwam a womo ana committee ye defense womo eda no womo abepiemu ewa ha minister ono ene hwe defense eso Dominic Nitiu ono nso ewa ha military high command enso abepiemu ewa ha womo ebedu ha anopa no womo kohia eye osojeni a woto anananum ewonse do ewa Ashaiman taifa womo susu se enipa bi mu ene de ade wo no mane wuye no womo kodu ho no diodi eye defense committee nenim Honorable Kennedy Ejepon a oye MP ewo Asin North edito awofo no enim se wobehwe na waboa eye osojeni a woto anananum ewonse do ne nua keto a wodi 13 years ni suku eye free ahyase edeko university owie so a obesi eye astrotef park ibi na odi osojeni edin ede atoso wobesan so aboa ebusuan wo mu free ho no wo mu abehia wo manfo a wo mu na sojaafo no ebro mu brete ewo asoridan bi mu ewa ha a wo mu ne omo ebedi nkomo na enkomodidie no enya enhya ase no ye ne omanfo yi asojafo yi ebro mu ne won ebusua ene won a wo mu ati wo mu fie eye efieruafo edi nkomo abisa se si asojafo mpanifo ne osoafo hwe defense so abepie mu wa ha no de na mo hwe nim se enkomodidie a mo ne mu bedi no wo mu ede betudwa ede amam oh make me Kasee si no de ehwe ni se justice because boy no obi a ukwadwuma uni hwe unti asem bia unti hwe se o makum baby obi o baby unama ya chiwo yem bisa o hwe so na start ebo yebo sa o kwa no sa chafufro na start talk so abo unti pe justice justice o kwan ben so oh si se ba no eba sa no yetimi kwadwuma bi o ya kafie because ye nyina body me am tie say ye bomi 2 times Wako hospital. Mako hospital. And me jina sisi ya. Mitimi kwa juma. Nti yepe justice. Ena yehwe sisi ya. Ashama ye nye nipa boni ni a ombe kase obi di boni o baby nti obi a obebu no sa. Ye nipa ye do nipa. Ashama unna baby cramp adjust obeti bia 12 o'clock obeti bia kofi 1 o'clock. Obi antimi nyehwe yo. Entake onyama nyama mensa okrobia so. Okrobia mensa wo so ba ontimi use nipa baako bia ya nti na kuro nyina na community mesan aba ho bie mo nso de na hwe anim mpacho Ashaiman no se omo se Ashaiman aha na adwumayefo nyina wo se si hard workers Ashaiman bibia na me a ye stopping me a taxi driver a ye gina me o Celestial Junction se me nsi fom at the moment na me si me a sickle cell patient so janu se me nsi fom me nda fom se wa brumisa ana wasi yesi enko hospital no so ukwa yenji medical form bra answer na ombe science skasem se mi wo hai me ntumi nkodwuma me kodwuma nda ochina ende me yadwuma kra me nisu brimi ana makotena si ana mpanyifo no aba se na mpanyifo no aba no se si Ashaiman de bia Ashaiman se nipa ba ku mienu bia ye bone a na be bru ye nyina wa Ashaiman nti mo pese o man mpanyifo no mo pese ye gi Ashaiman mamu na mo nkasa mo betina ha na se ye nkotena baby se ama me ntumi ye adwuma enti de na wo hwe nim se o mo be ya amam de na se ya ye bru ye no o mo hwe ye mpom ma ye mpom din ma ye wa hu anya fine nti si we nye the first time I have bebrum wa we nye the first time de bia omo ti sa Ashaiman ananima anase ha na Ashaiman fo omo betak here yo yenko mama so de na hwe ni mafi omo me pa cho Ashaiman nka taifa ye ni pa ye ho adwo pa taifa de ye ho adwo nanso esoja ne wuye no ehia nyina e wa Ashaiman enya se enhie ya me se me ya batan eya me ba me yem be hye me papa nanso omo soja fo be nam sa aboye alternate fo no mo a me nim omo awofo na omo achi omo akọ me ba ye no eya bebe obi ba bisa me se me ba wa haide ho wa ya me hu se ne meka nti ama me hwehwe omo sa me ntumi be hu bebe kra me hwehwe omo wo nyaso nyame adom omo aba omo sika omo ni be ko hospital mpo me na matua ma obi no mo ese omo nibi
nti aban hwe bebe na onye mfa Ashaiman ho mae ebro a omo abro obinom anya ntena brede obinom baako de enenanpo asaya wontumi nante anti abomo hwe ho no mo ye bebe mae yesere wo mo Mr. Nami waka ni say Taifa no ye peace place aye wo ho boni biensi na soja ni no we onu di baby no be wuto ha but that day no ahomachin woda ayesa wona woda wo mu bopun ni mpe then wo mu ebu wopun nani then just bring you out today na wo hwe ni mo free so na me hwe ni say aye soja fun painful hospital bills ni endorse na wo mu say no wo betumi aboa ye ni yetumi repair because hospital free we call police report I will call hospital doctor report keke without medicine you have to pay 2.4 old currency before you go and do your medical things all from our pocket so we are pleading say woman boy na yentumi nche yan boss na chese omanfo ensem a wo mo hwe nim se asogyafoɔ no ene aban penifo no de beto omo nim se wo mo entua wo mo hospital bill ayasabi omo koneka omo abɔ no omo ntua mom Adom Trotro se mate ne etikem na se Trotro no eyema mate no egisu se awe